Пӱӱнгі кӧзідігнің араласчызы Лукерья Николаевна Чарочкина. Чуртапча ол Орджоникидзе аймағындағы Сарала аалда. Че піс ағаа пастағызын Шира районындағы тоғырхы орыстиинаң Белый Балахчин аалда тоғасхабыс. Орындағы тахпах сал полчатхан кізілернең танызып, хызынзар пеер алып килген кізінең чоохтазып алғабыс. Лукерья Николаевна пурунғы кип-чоохтарны, кибірлерні чахсы пілче. Позының тахпахтары пар, улуғ кізілер сарнаҷаң ырларны сағызында ал чӧрче. Ідӧк ол уғаа ус холлығ кізі. Ада-аҷам чирі Ах ӱзек, алтон айланып аххан суғ. Лукерья Николаевна тӧреен чирінеңер тахпағын толдырча. Хайдағ даа сын тахпахчы иң пастап позының чирін саблапчатханы кибірліг. Иҷе-аҷам чирі Иргӱзек, 70 айланып аххан суғ. Иҷе палазы позыҷам, чай ирте пирем, туғаннар. Айларым, айлар, айларым, айларым арай-ай, тидір. Паза пір тахпах апсаанаңар. Лукерья Николаевна хада хонғаны чуртастаң ирте парыбысханына тың хомзынча. Хынып ла иҷер азыҷам хызыл чорчаның істінде. Хынып ла чуртир чарышхай. Кемге ле мині тастабысты. Харазып иҷер азыҷам хара чорча істінде. Харазып чуртир Серёжка, кемге ле мині тастабысты. Мин дее ӧскем, мин Серёжка нимес, а анда пасха ла иҷезі. 44 чыл чуртап салдым. 45-ке паратханда, 67 частығ безработный кізі полған. Трелёвкада всё время, ол улуғ тракторда. Пірдее больницалар, пірдее таблетка ічпеен чох кізі. Имненген полза, может, таң нимес ағырған. Алойым тоже ічіп салған, аның соонда иди чох полып парған. Алойдың надо настой ставить чиге, а не так свежую. А свежий чизе, ол, мин ӧскем, печень разлагается, ол уже ачығ. О, иңгезін кестіріп, шунып, сакарнаң чіп чадып, аның соонда анда корень сығаратысхам. Хыйға сӧстіг кізінің тахпағы нинҷе дее тус иртсе, чонда сарналчатыр. Арса сірернің апсағыңарның тахпағы полған? Чох, ол тахпахтар пілбеҷең. Ол мыны ырлаҷаң всегда, кемнің, Шой Терентейдің ырын піди. Сенің ле ниме, ол даа сенің дее, сенінең иртсе хайдаң на. Ол даа сенінең алай ирт парза, сегірте турзаң ноо туза. Тустығ ла ниме, ол даа тузында, тузынаң иртсе хайдаң на. Ол даа тузынаң алай ирт парза, толғанда турзаң, ну, туза. Аны шо Терентейдің. Надо же пустого, шо Терентей аны ырлаҷаң. А Сергей аны ырлаҷаң, езірсіздӧк. Ол чой теені чон адаан полбас па? Да, чон ол андағ кізі полған. Оға шой. Ам пістің аалға читпеген, магазинда ол полған Ишкар. Ой, Илья ағамнарда чуртаан, Саламачев, хонлаан. Таныс, наверное. А магазинға кіргенде продавец сказал: «Вот видишь, — тиді, — может, сірерге кирек, — тиді, — самокатку? Мин ікігем, — тиді, — алты пар, — тиді, — садаға». Ну чё, задаток анаң араға тілепче. Мына килезің, тиді, ол араға пирібіскен, нинҷе путту продавщицаға. Он, тиді, Ишкарны анда тасты белёный ибҷек полған. Аны ол иптебін, тиді, мин остановился. Кил, вот андағ-андағ часта килезің. Ол анах нинҷе путту пирібісті. Аны хлопнул, піди суулазып. Ол анаға всё поверила. А позы Илья ағамнарға парып, таң чаны чіп, таң ары, попутный машина, ол чӧр парысхан. А ол прибегает, Юра абаға, сватья мин полған. Так и так. Пісте пірдее кізі полбаан, тиді. Вот андағ кізі полған. Ой, тахпахчы. Амды параңар Лукерья Николаевна Чарочкинаның ибінзер. Саралада ол 1956 чылдаң сығара чуртап парир. Хайди ол тіпче, казённый турада. Апсаа позы даа ағас предприятиезінде істеніп, пу тура кіріп алғаннар. Аалзар Лукерья Николаевна удаа сыхпинча, азахтары ағырығ пол парып, кӧбізін иб аразында ла хайын чӧрче. Ам кукушка кізі тиді, иртен надо аш сыхпазын, ниме чіп алып сығағам. Ахчаң ползын, кізі, хоть кӧмес тее ползам. А мин омдыттасхам, но тох полғам, ниме сайып саған полғам. Пірдее кӧнекті тӧгі чохпын, пулар тӧклиді. Чё-то захотелось кӧнекті апарып тӧгібізерге мынар, тігі, арахлан апаратыбыс. А мынар чӧрібіскем, мында кукушка тапсапча. И затылокнаң тиді, майың полар, тиді. А мин ол езімнең халбин тур, хайди дее затылокнаң ас салдым. Андағ ниме киртінчезер? Оң холна, оң сағынаң тиді, мағат полар, но солда, ну, алнымнаң та не очень, тиді, но затылокнаң ассаң, оға майың. Не знаю, не дай бог, конечно. Охота тӱсче дее, ещё даа чуртап. Ууҷаның ибінде иң пастап кізі хайиин тартчалар палған нимелер. Олар прай чирде пу тураны чазапчаттырлар. Пос оңдайлығ, ӧкерік, ӧң пасха, хоос иб палған нимелер аның ээзінің ус-холларына, чайаачы сағызына чахсы киречі полчалар. А мин внучкам интернетте кӧзіткеннер, мин мыны сразу себе понравилось. Ит сағам, тӧрт паска ит сағам. А ещё Людада анда ещё вербочкалығ ит сағам. Име, связала. Как-то хызымда піди без име чох. Как-то неинтересно, тіптім, надо, надо тоже дее хоостап пирерге. Аның внучкалары, анда салфеткалар ниме, засахаренный, тім хайдар кірді, а олар аны засахаренный кічігемелер, ахчаларын алып ойластырып. Шыглап саған нету. Мыны там стенкадаң, чтоб сығарбасын, так піс тіптім, а то пулуңға турғызлим мин сірерді. Ам пала даа хайдағ а. Мин паламаларым андағ полбаан. Кізі кірзе, тіптір, палаңар пар ба? Олар чазыныпча. Кізі дее кӧрбес, что олар пар ба, чоғыл ба. Пірее кізі кірзе, дее гостинца ниме пирзе, олар ни за что албас. Мені мә кӧр турлар, алағай албасха. Или вообще сыхпастар. Амды пала сорок палалар. Хаҷан палғапчазар ам? Маң тус полза ба? Маң тус пар ба сірерде? Мин ниме итпиндім, олар, мин магазинға парзам, мин хайнат салдым, всё, и сижу. А мин хынчахпын телевизор кӧріп, тек одырарға надо, мин палғирға. А носкилар, тапкалар мин могу и кӧрбин дее парарға. Пірее хызыҷахтар ам палғапчалар ба сірернің хоостыра? Ой, вышивать пу, то шарфик палғап турлар, а пасха ниме нет. Мин хайзы кӱн кӧр сағам, ам корзиночка мындағ палғап саған. Анда арбузтар кесіліп саған піди. Улуғ тілімнең. Ой, до чего красивый. Сағындым, мин аны свяжу. Нитка алдым ох. Хазах хат килчет. Минің ниме ол кӧрзе, аны иттір, но паскан иділбиндір. Ит полбаан? Хол, иділбеспін, тиді. Минің 1 часча улуғ. Тігі соседка тігі кептең анар сағындыр, что. Да. Ол ідӧк палғапча, я? Хонҷых. Минің ниме ол кӧрзе, аны палғап. Аха. Пу ягодкалар палғам, ол пу пірсі надарила. А мин прай 200 чӧрчем, алда надарила. Делать нечего, свяжу. Кізілер палғирын, хоосчирын тастабинчатханы оларның чиит, кирібинчеткен кӧңнілерін кӧзітче полбас паза. Мин до того крючок аш пу ниткадаң палған поған. 52 чылда ам даа пар, головочказы еле кӧрініп тур. 52 чылдағы. Чызыл парған, я? Ну. Пу да чё, ол совсем худенький. 52 чылда, аха, ниме палғағлаам аның. Ам даа минде. Лукерья Николаевна палғирға кічігдең ала кӧніккен. Ам даа хынған кирегін тастабинча. Уламох хынып, хоос сағыстарын чіптер хоостыра чонға кӧзітче. Мына мында 200-ті палғап сағам. Надарила, ай. Кім ол піледі, пандарза пирібізіптім. Но нимедір ол чистегестір, я? А че мин аны могу пір кӱнде ӱсті палғап саларға. Ӱлеп сағам кізіге. Мин тіптім, мин чох пол парзам, будет вспоминать мені. Была бабушка Чарочкина, что подарила. Палғап одырза, хайдағ сағыстар? Прай чуртас сибірі сағыстар ойлапча полар. Ай, всякий сағыс. Конечно, 44 чыл чуртап сағам деднің даа. Яхсы тоже ӧзігі киліспеен. Пол второй класс, второй год чатха, мартта мин тоғысха уже пошла. Люданың тётказының, ол папказының пиҷезі полған, кирі хыс Маша. Анаң мин 2 чыл хойға турғам, пазох пу даа годин, кічіг кізі. И хоть бы выходной, хоть бы хысхыда, а то хысхыда ещё иди анда хар пола чоғыл мынар. Ол Белый Балахчинғазар анда пістің аалда. Анда хысти добрым хойды хадарҷаңнар раньше. Анаң 51 чылда мені оформили дояркой, поғам, так и хомнаң сағам, пока пеер килбинче. Пеер мин килгем минче 56 чылда. А мин парып, сонда уже пу аппаратның стали сағағаннар. То хомнаң. Мин чапчаң поғам. Анда Горшков Иван Александрович поған, тадар. Тік пазынаң сыхсам, мин паза чет полдым. Уже ӧстім, тиді, Николаевна сағынчат. Ӧреп-ӧреп ӧстім, всё. Кізілердең уже пизердең, тӧртердең мин уже сағын салдым. А кізі хабас, хабас, яхсы, анаң пір хатап хабаспин, всё, уже андағ-мындағ тіп тур. Ах, сағын последний год вообще хабаспин пысхам пірдее кізі. Ана иди. А мында тоже, піс тайғада чуртаабыс. Анда не садик, пірдее ниме. Ну, хозяин зато работящий полған. Лукерья Николаевна тоғыстарын прайзын даа ӱлепче. Люда даа пар, хызым даа пар, Абаканда хызым даа пар, внучкам даа пар. А мыны улуғ хызыма подарить хочу, связала. А чё-то нитказы-то олох, а ноға ла меньше пол парған, тогда головочказы улуғ. Мин умтут кичее хайди полза пӱдіргем. Умтутсам уже хайди, мыны же пришивать надо, нар. Тік салып, нандыра пазох сӧккебін. Пасха ла тік сағам. Амды мындағ пряжалар же пірдее садыл тур магазинда. Олар, главное, хоть бы линять полғанза пірдее. Мағат, хайзы уғаа пик мыны, ӱзе тарта албассың. То тапкалар, то нимелер, пылтыр Че пір кічіг пар полғапсағам. Мин же 12 внук. Тӧрт палам, 12 внук, тӧрт правнугым. И мындағлар, мындағлар даа. Хынып пирібісче ол иң артых палғаа нимелерні позының киліні Людмила. Ол Шырада чуртапча. Пасталығ класстар ӱгретчізі полча. Арса ууҷа сизінче, пу ибде аның тоғыстары иң кӧріндір орында, оларның хынып, иб істін чазапчалар, оларға поғдархапчалар. Пасха даа кізілерге, пала-пархаларына пирген тоғыстар мындағох аарласта полар тіп сағынча ус холлығ кізі. Иди полбаза, чайаачы кізінің хайдаң кӱс килерҷік. Худайға кирілчезер? Конечно, анҷа пала, как же нет. Мині воскресеньеде умда даа чохны чібечетамыс соғынадым. Минің молитвам пар, аны парча паланың ӱчӱн суранчадым. Оларның ӱчӱн кем ол суранар? Минің іҷем молитва даа пілбеҷең, а пиҷелер, ікі пиҷезі, олар Худайға сандых полғаннар, олар церковь хурза чӧрҷеңнер. Пір пиҷезі аш Киевха парған, церковьха. Лукерья Николаевна Чарочкина пу пархаларына іҷезі пол парған. Луша. Одыр, стол кизіне кел, одырза, іҷебіс. Килні чиитке ӱреп парып, оолғының пис палазы ууҷаларының холына тӱс парғаннар. Амды улуғ пархазы алынҷа сых парған, пу хызыҷахтарны азахха турғызары Лукерья Николаевнаның чуртазының ӧӧн сағыссыразы полча. Пархалары кічіг полғанда, ууҷа оларны кӧрерге арса ниик арах полған. Азырап тонандыр сал, школа азыбыс, амды постаң пол паритхан хыстарға сағыссыраҷаң ниме таап алча ууҷалары. Чииттер ойнирға парыбысса, Лукерья Николаевна уйғы чадын чоғыл. Палаларға іҷе полып халғазар, я? Іҷелер ӱреп парғанда че? Да, мин полбаан ползам, ол палалар хайдар парарҷых, кемге олар нужны поларҷых. Кічіг 5 частығ полған. Мин 6 часха пастасхан полған. Абаканда хызым тиді, мама, всё, наоборот, яхсы тиді. Ӱр чуртирзың тиді. Орта тіпче. Я. Киренҷе чуртирзың тиді, оларнаң возиться полып. Да, яхсы ещё шоғасылар, а. Амды тоже не очень-то олар хынтырлар. Минің палаларым андағ полбаан, не, минің дед строгий полған. Алар минің оолларым даа анда дачада тух чӧрбеен пірдее, не то что хыстарым. А пулар, может, и клубтаң, может, 2 часха килерге тіптір, клуб до часу тіптір. Пока читкенҷе тік уштаң, вот, баба, син тіптір, эме, звонить ползаң без конца. Ну как полбас, мин тоже сыйған надо. Мин епте кізі чох полза, мин никогда уза, могу даже пір хара, ікі хара даа узабассым. А мин, а кӱнӧрте мин піле чохпын хайди узирға. Нет. Минің привычка чоғыл. Ам бабушкалар. Мында минің соседка, ай, чатты уже, харығы тырлапсты, уже узып чат. Мин пір срода, мин дежурить ползам, мин узубаҷаңмын. Или палалар епте чох полза. Піди палғап одырчатхан туста Лукерья Николаевнаның сағыстары ыраххы пурунғы тустарда ла. Паба-іҷезі, апсаа, оларның чоохтары, сарыннары хатап-хатап сағысха кір килчелер. Ам ырлапча сізе. Ада-аҷам чиріне кӧрібісем, алты ағаш пазы кӧрін тур. Анаң айланып кӧрібісем, хынған тәркеҷем холғах тур. Иҷе-аҷам чиріне кӧрібісем, читі ағаш пазы кӧрін тур. Анаң айланып кӧрібісем, алар тәркеҷем холғах тур. Мин помырланаң. Анда чахтығда пір хатың соонаң ойлап, пісті тастап сах иткен. Меге 12 час полған, харындазыма 7, мынызы только тӧреен, мынау Петька. В 48-м году. Анаң иҷем тастап, Хызылғасха пиҷезіне кӧже салысхан. А то время кого-то кӧжеге дее. Чылғыйы киліп тарлабаған, инеге-чағын соны палғабаған, парыбысхан. Ана помырлаан. Тахпах па, ниме ол, пілҷең. Нахсаң, мин сахтаам, курлиға хепке толдыра. Нахсаң одырчазың. Сайлығ, сайлығ, сайлығ чустайын аралияхан чол. Сайбал паратхан пу сағысты чайыннаң пасха кем пілгей. Хумнуғ, хумнуғ, хумнуғ чол, хомон аралияхан чол. Хубул паратхан пу сағысты Худайдаң пасха кем пілгей. Айдыҷам, айдым, айдыҷам. Инібіле тӱскен ах ӧзек, иніп ох чатхай хаҷан даа. Ада палазы позыҷам, хаҷан на аңналып ох ысхай. Ағыбыла тӱскен хар ӧзек, ағып ох чатхай хаҷан даа. Иҷе палазы кӧксіҷем, хаҷан на чадып ох хағай на. Айда ятасыяладыр. Лукерья Николаевна чонның сағызын, хыйғазын ал чӧрчеткен кізілернің пірсі. Андағ кізілер тут парчалар пӱӱнгі кӱнде хакас чонының кибірліг оңдайларын. Пархаларыңарны азахха турғызарға кӱзіңер, хазиңар читсін, аарлығ Лукерья Николаевна. Кӧңніңер хаҷан даа пӧзік, мындағох чайаачы ползын.